Kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam kan siar cih ding ih, kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam kan siar ding. Piter kuat khatnak, Piter kuat khatnak bung 5 cang 7 kan theih lar zetmi si. Piter kuat khatnak bung 5 cang 7. Nan donharnak hmuahhmuah cu amah ih hnenah ṭhum uh, ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu a si. Ka nolh sal ding. Nan donharnak hmuahhmuah cu amah ih hnenah ṭhum uh, ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tuizan ah Pathian thu kan ruahkhawm dingah thulu run tar ka duhmi cu zawnruattu Pathian kan nei ti hi tuizan caan ah kan unau za in kan ruahkhawm dingmi si. Thlacamnak kan nei pei. Bawipa kan Pathian, tuizan caan ah kan tling lo, kan tlak lo zet cing hin nangmah hin in khal neh em em ih, in kilkhawi neh em em ih, damcahnak in pe ih, nangmah lo sunlawih thangṭhat thei dingah kan kut kan ke kan neihmi ziangtinkim tla na cakter ih, tuizan khalah na hmun thianghlim ah na fale hi zat in thlenter ruangah kan lungawi tuk lawmmam ih Bawipa na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Tuizan ah na fale hi a fiang lomi kan hmailam leilung tlunah kan tlangleng nain zawnruattu Pathian nung kan neih ih ruangah ziangvek dinhmun khalah lungawi le aipuang le thlangam tein nung ding kan si zia na ṭongkam hmangin kan zawn in ruah zia tla in theihter sal awla Bawipa kan Pathian, ningti thaphannak thawi caan a hmangtu in tuizan rori ah nangmah ih ruangah ralṭhatnak co aw sehla, nunzia lam tluan ah Bawipa ziangtin so si ding ti ih a ummi zate in kan zawn in ruahnak sungah tuizan ah colh hahdamnak ngah hram seh. Kan hnenah thu in sim awla cuih na ṭongkam hmang cun kan nunnak ah thazaang thar in run khatter hram aw. Na hmin sunglawinak ding hrangah kan nunnak le kan caan rundamtu Khrih hmin ka lo hlan, Pa Pathian. Amen. Amen. Tuizan kan thupi sim bangin zawnruattu, ngaihsaktu, kilkhawitu, in ngaihven hlehletu Pathian nung kan nei ti hi tuizan caan ah Pathian fale hin a thar in kan theih dingah ka sawm aw duh ih, minung hi kan lam a tluan le kan tumtah vekin thil a feh le hnaihnoktu le buaitertu kan ton lo ah hin cun midang tla hi kan ṭul lem lo. Kanmah te hin kan tlei mei. Asinain harsatnak buainak kan ton caan, ningti thaphannak kan ton caan, thu le hlasia in in nuai caan ah hin kan neihmi Pathian zawn in ruattu Pathian theihfeng hi a thupi tuk lawmmam ih, cumi zawn in ruattu Pathian kan theihfeng lo le kan hnenah a um, in cencilh, in hruai, a liamcia in hruaitu in tuisun in thlen, hmailam khal in hruai ding ti kan theihfeng lo le Pathian nung nei lotu le zum lotu pawl hnak hmanh ih besia in nitin nun hi tlanleng theih si. Ruangah tuizan ah Piter kuat khatnak bung 5 cang 7 ka run hrilnak san si. Hi Piter cakuat pakhatnak hi AD 64, 65 hrawng Nero siangpahrang in Rom khuapi a ur, cumi hlante maw a ur thluh ne, a ur thluh hrawng ih nganmi a si. Hi tikcu caan ah hin zumtu hmaisa pawl kan zoh asile hi caan ih zumtu pawl hi an zumnak hi ruangah nasa ngaingai in ti duhdahnak, hremnak an tong ih raltlanmi vekin a ti Baibal in. Piter kuat khatnak bung 1 cang 1nak ah Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia le Bithynia peng ih raltlan bangin a ti. A ṭhekdarh awmi Pathian ih hrilmi pawl nan hnenah ca ka lo kuat. Pathian an zumnak ih ruangah ti duhdahnak karlak ah raltlan bangtuk in Pathian ih minung, Pathian a theitu, Pathian khal a theihmi pawl kha hmunkhat te khal a um thei nawn loin peng dangdang, tlang dangdang ah an ṭhen aw darh thluh ih cumi cu Pathian in a thei ih, curuangah hi Piter kuat khatnak bung 5 cang 7 hi nan parah ziangvek thil a thleng a si khalle nan donharnak hmuahhmuah, a tam hau ko hmuahhmuah ti hi von peh ding a um lo, ziang thu khal a tel thluh. Nan donharnak hmuahhmuah amai parah ṭhum uh, ziangahtile anih cu nan zawn a lo ruattu a si, tiah himi hi Piter in zumnak ruang ih ziangtin ha kan um ding, inn kai pang pei maw? Tuithla te hi kan dam khawsuak pei maw? Ziangtin ha hmailam ah te kan nung ding ti ih ningṭih thlaphang ih a umtu zumtu pawl hnenih zawnruattu Pathian nan nei, ningṭih ding nan si lo, thlaphang ding nan si lo, ruahsannak nei lo vek ih um ding nan si lo ti ih thazaang a peknak cakuat a si. A pumpi hi von sim le von rel a cak um nain tuizan caan ah kan caan in in daih lo ding. Curuangah zawnruattu Pathian kan nei ih cutawk ih a thupi bikmi cu, cui in ngaihventu, kan zawn in ruattu, in siherh hlehletu Pathian a cangvaih a si ahhin cun kan khualtlawnnak lamtluan leilung tlunah hin a cang thei lomi thil harsa hi pakhat hman a um lo. Cumi a fengnak dingah tuizan caan ah tahṭhimnak tam nawn ka run sim ding ih, cun Pathian rinumzia keimah ih ka hmuh ka ton rori mi kha tuizan caan ah kan neihmi Pathian hi in kil neh tuk lawmam, kan zawnruattu Pathian hin in humhim thei tuk ti hi tuizan caan ah keimah le ka innsungsang kan tonmi par khat in Pathian sunlawinak run tarlang ka duh. A liam ciami kum 1933 ihsin 1945 kha German ralbawi Adolf Hitler kan zaten kan thei ding. Cumi in leilung tlun pumpi ah Jews miphun pawl, Judah miphun pawl hi ka rawt zimit thluh ding ti thungai thlak ih that thluh ding ih a hawl lai a si. Ani san lai ah khan Israel mipi pawl khi million 5 hrawng a that man ti si. Tam tak ho phaw. Kannih Laimi pumpi hi million kan tling lo. India khi tu khi Mizoram state khi million 1 an tling kei maw ti hrawng a si. Kannih tla cu kan tling lo lo lo, tu kan Chin state tla hi cu minung malte kan si. Million 5 rori Hitler le a ralkap pawl in, Nazi pawl in Israel mi pawl an that. Cutikah, hihi ziang ruangah so hiti hin thah le hmuhsuam nautat an tuar, Pathian ih minung an si ual, tiah Holland ram ah Pathian a zumtu Khristian nu pakhat a rak um a, in kha Corrie ten Boom a si. Corrie ten Boom a si. Anih cun ziang kha lo le ti Nazi ralkap pawl ih thinhengnak le kutthlak khal ṭih loin hi Pathian minung pawl hrangah ziang ha ka tuah thei ding tiin humhim hna a ṭuan ih amai inn sungah relhnak khaan a tuahsak ih The Hiding Place tiin an ngan khum ih movie khal a um. Cutawk ahcun ka parah ziangvek a rung thleng khal a si le a poi lo tiin a nun thap in pahnih khat te tal ka hum ngah theinak dingah tiin a rak ṭuan ih cutikah a netnak ahcun inn khat hnu inn khat dap tling kha a si tikah hi Corrie ten Boom le amah ih unaunu a nau khal an kai ngah. An kai ih concentration camp tiah harsa ngaingai ih an hremnak hmun ah feh thlang ding an si. Ka von sim duh tak kha Pathian in in hum duh a si ahhin cun, Pathian in in bawm duh a si ahhin cun, ziangvek karlak khal ah hin kan him thei, Pathian a cangvaih hnuhnu a cang thei timi a ka sim tummi a si. Cutin an kai thlang. Concentration camp cu nisa ling rori ah zaangfahnak tel loin hna an ṭuan ih an celh lo ih a netnak an thi ih ui an hlon in phum men hlon men kha si. Ziangti ngaihsak a um lo. Mak a zet cu Pathian hi a duh ahhin cun thil a ti thei tuk ih Corrie ten Boom cun a hmanrua ṭha bik a neih sun Bible hi a keng ih a dunglam zaang ah hin hitawk ah hin a ther. Cule mipa lam luhnak a um ih nunau lam luhnak tiin mipa lam ah mipa in, nunau lam ah nunau in an check ih curuangah an sunglam ziangtinkim a hmuh theih cin hmuahhmuah kha cu check awk hruh si. Nunau in nunau, mipa in mipa si tikah zianghman an hnipuan hruh lawng lo kha cu ken duh awi lo si. Cun Corrie ten Boom cun Bible hitawk ah hin a keng pek ti ih cutin a va ih a rak check vivo, check vivo, strict tak si. Asinain anih kha Pathian a run dan kha mak zet. A hmaiah hin nunau pakhat sexy zet i cei ti ṭengṭeng cei khi um a movie khalah. A ca khalah cutin a um i hnipuan punghman lo deuh ka ti ding. Punghman lan deuh i cei awk uar deuh ka ti ke. An theihthiam ko kha. Cuti cei awk kha a hmaiah um i cumi kha palik nunau a rak kiltu khan an thinlung an fawk thluh. Cumi kha an kawk, an hau, cumi lai ah an i kha hnak ringring hi din. Asinain a dung i a dingmi khan a rak nam cu. A rak nam i a luat. Ani a luat ciah khan palik khal kha an ṭheh ve ci an ra sal. Ka von rel duhmi cu. Anih tla kha Bible a keng bet bet i mi le thin an thawi teng teng ding. An beng teng ding. Pathian nih a duh cun amai hmai te ta kha harsatnak a tonter mai, a luatter mai si. Ka von rel duhmi cu Pathian in a duh a si ah hin cun in humhimnak ding hrangah hin, in kilkhawinak ding hrangah hin Pathian a cangvaih phawt a si ah hin cun a cang thei lo timi hi pakhat hmanh a um lo ti kha ka sim duhmi a si. Curuangah tuizan caan khalah na nunnak le ka nunnak ah in umpitu, in cencirtu, in hruaitu Pathian kan nei ti hi fiang tak i kan hmuh le a parah hahdam hiahiai kan cuang thei ding hi ka duh bikmi a si. Malte kiangkap boruak a hong siat khal len Pathian fa kan si. A hi pawl hmuahhmuah tuan i thuneitu Pathian kan neih ruangah ti hi ruahsannak nung nei lo i ti cengceng um men ding kan si lo. Kan tonmi ziangtin kim tlunah a tlun i thuneitu Pathian a um lai ti hi hahdam te kan nun kan ṭhum awk thei ding hi tuizan caan ah Pathian thu i duhmi a si. Cule zumtu ciocio kan ti aw nain, piangthar ciocio kan ti aw nain kan nun hi a rak dong lo thei ngaingai. Pathian minung kan ti aw thluh cio ko nain nun hi a rak dong lo thei ngaingai. Pathian i umpitnak, Pathian i lamhruainak fiangte i kan theihnak hmun ah hin ziangvek dinhmun i kan um khalle kan ral a ṭha i kan nunnak ah ṭihphannak a um lo. Asinain Pathian fa zumtu ka si ti nain Pathian thawi pehzom awknak ṭhiṭha kan neih lo i Pathian i umpitnak hi kan nunnak ah kan hmu thei lo a si len zumtu ka si ti man a um lo. Zum lotu pawl hnak man khin khi ningṭih le thlaphan kan nei deuh bang ti pang ko te si. Siangpahrang bung 2nak bung 6 cang 17 in cang 20 khi ka sim ṭheu hinah khalah ka sim sal in tuizan ah Pathian a von cangvaih hi cun ziangkim hi a rak rem thluh mai. Syria pawl in Israel pawl an do leuh leuh i an umnak hmunah suak thei lo vak kulh an tum. Asinain an siangpahrang hau i va do dan ding an tumtah an ruahmanmi zate kha ralkap pawl an va pawh le an hlawhtling dah lo. Cutawk hmunah kan bawh ding i cui hmun in kan rak nam ding, cutin an ra ding ti i an khuakhan tumtahmi a hlawhtling thei dah lo. An vat le rak um nawn lo hi a si. Curuangah Syria an ralbawi, an siangpahrang pa a thinheng i ka ralkap lakah zo si in phatsantu, cu lo sisehla hi pawl hi kan kut sungah an um zo ding. Khin an um kan ti kan va dawi i an rak um nawn lo, in phatsantu nan um si ko. Phuang aw uh tiah a thin a heng. Sinain ralkap pawl hi hitin an ti, siangpahrang pa, kan lo sim ding. Na ralkap pawl lakah zohman a lo phatsantu kan um lo. Asinain na inn sung i na thurelmi le na simmi zate an ram sung ihsin Pathian i minung a rak thei thluhtu Profet Elisa a um i, cumi in na inn sung i na simmi le na ruahmi zate khal a sim cingcing i cu ruangah hau khawh ding. A thin a heng tuk lawmmam. Khuitawk ah ha um. Cu pa cu va kai uh a ti. Dothan khua ah um. Syria ralbawi cun ralkap tam tak a hei thlah i zan an ih laifang ah an va thleng. An ih laifang ah an va thleng i khua a hong vang i cutin Elisa i hnen um pa a tho. Tual a va suak cu a tum lomi pawl an rak khat thluh. Syria ralkap pawl in Dothan khua cu an rak kulh thluh a ti. Tlannak ding pakhat hman um nawn loin an rak kulh thluh tikah, kan cem. Ti ngaihnak kan um nawn lo, tiah inn sungah Elisha hnenah a vung sim sal. Kan cem a si, tiin ningṭi le thlaphang in Elisha ih hnenah a vung tlan lut nain Elisha ve thung cu a thlaphang lo lawlaw. Si maw? Annih lam ih ṭang hnakin kan lam ih ṭang an tam sawn a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu si. Elisha hin a thei lo si lo. Inn kulh thluh, tlannak dan ding dang a um lo ti khal a thei nain, a hnen umpa ih a hmuh ban lomi Pathian ih umpitnak an rangleng le annih hnak ih tam sawn Pathian van ralkap pawl in umpi ti kha a rak hmuh ruangah, Pathian umpitnak a theih feng tuk ruangah ningṭi thlaphannak in Elisha inn ah hmunram a luah a si. Tulai Malaysia kan boruak khal hi ka zoh rero hi. Kan thuthang theih men ih cun thil tukdohnak tham a si. Asinain ka ruat rero tuizan caan ah hin Pathian in humhimtu kan nei ti a fiangtu kan si ding. Hi zat tla kat nei kat nei lo kan hon pah a mu mo ih biakinn kan hung thleng hi mangbangza Pathian ih ṭhatnak, Pathian umpitnak kan tep a si ko ding ka ruat. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Cule ve tein Pathian umpitnak a hmu fiangtu le a thei fiangtu Elisha in ṭih ding an si ko nain Pathian a cak sawn a hmuh ruangah a ṭih lo ve. Asinain a hnen umpa ih hrangah thla camsak. Bawipa, a mit hmuhnak run vangter hram aw ti. Cule ve tein anmah run do tum in an run dam tum tikah mak ngaingai. Hnen umpa ih mit a vang ih cule ralkap pawl ih mit Pathian a um. Kan Pathian sunglawi seh. A mak taktak si. Curuangah kan Pathian hi maw, na nun le ka nunnak zalam tluan khalah hling lamzin, misual lamzin, jamiah lamzin, rela lamzin, ziang lamzin khal pal sehla Pathian in a hup thei ti hi kan nun a fiang tuk lawmmam. Kan Pathian sunglawi seh. Ṭih ding hi a rak um lo. Bawipa Pathian kan lamah a ṭang maw? Bawipa a cangvai maw ti a thupi bikmi a si. A ṭih tuktu kha Pathian in a mit a menter ih, Pathian ih van ralkap pawl annih hnakin nasa sawn rangleng thawn tlang an rak tuam a hmuh tikah hin a ṭihnak a hlo ih, anmah ngamzettu le an siatnak dingih a kulhtu pawl cu zianghman thil ti thei loin an mit a huhsak ih Pathian in zianghman an parah thil ti theinak an nei lo. Pathian a phuansuak, a cangvaihnak le Pathian humhimnak hmun ahcun cu vek hi thil um dan a si. Hinah khal ka sim zo nain mi thuhla si 2004 ih, sorry, 2014 ih Maluri kan crusade-nak ih ka hmuh tonmi si ka sim zo nain a rei thlang ih ka run dawh sal ke. A cing ta kan um men thei pahnih kha. Nan tam sawn cu kan cing lo tla si men ding. Joseph nu kan ti tu USA thleng zo. 2014 February thla crusade in sawm ih crusade ni hnih zan hnih lawng kan neih man ih a dang a tang lai. A cu kan crusade laklawh lai ahcun an sungkhat card nei lo. Hmun dang ihsin an rai Kutarai ah lawng kan thei si, Kutarai va hmuah ṭul. Anih le card nei lo. Cule a hmuah dingmi pawl le card nei lo. LRT a von to ih Maluri sin khitin. Hitawkah Plaza Red Gates kha Kutarai ah suhnak kha a vong thleng, ka vong tum cuat ih palik pawl le rela an rak khat ih an rak dum teptep ih cule an kaihmi pawl kha hmun khat ah hin an rak ret khawm vialvial ti si. Cutikah ka feh ding maw ding lo ti hi rel ngaihnak ka thei lo. Ka feh lo ding le ka unau le pawl le ra thleng. Ziang kha lo le Pathian hnenah thla ka cam a ti. Bawipa, in humhim hram aw, tin thla ka cam a ti. Cucu vun rel bet deuh ka duhmi cu khai Joseph nu kha a hmel zoh ta khal hin maw, Mali hmel a keng hrih lo, Tuluk hmel khal a keng lo. Lai nu rori, Laitlang nu rori si. A nifen khal Lai nifen a si. A ziang ti zawng khal in hmuh sual thei lo, hi cu Kawlram mi ti ding khi thei si. Nan mak im im e cu, palik khal an um ko, an mi kai mi khal tor se kan hmai kan si lo um ko nan. Ti ngaihnak um lo i Bawipa hnenah thla ka cam i ka pa ti. Ka hmai hrawng an vak cici ko na a ziang tin hman in ti lo ti. Kan hun lam khal ah cutin midang hmuah an kai nasa nain kannih ziang ti hman in ti lo ti. A zan ah ket kia khan. Himi ka tim lam ah ka thinlung a rong suah sal mi cu kha vek tla kha kan hmu lo men na. Palik pawl ih an mit vik ti Pathian in a rak huhsak ti si kiam. Vancungmi in a rak huhsak ti si kiam ti tla hi ka ruat ve. Ka von rel duhmi tak cu in kai tengteng ding, hinah hin cun kan luat lo ding kan tinak hmun khalah hin Bawipa Pathian a cangvai ah hin cun kan hrangah sui lamzin a si thotho mei, kan Pathian sunglawi seh. Cu phan ding a um lo. A sim duh ning kha phan ding a um lo si. Rom bung 8 cang 31 ah Paul in Pathian kan lam ih a ṭan ah hin cun zo in so in do thei ding a ti. Pathian in in umpi, in hruai ti kan fiang ah hin cun Pathian luantu, Pathian nehtu zohman um lo, phan ding um lo ti kha ka sim duh. Culin himi thu ka timtuah vong fiang sin ding ah hin a si ding. Ka nunnak ah hla in siseh, thu in siseh, Pathian cu zawnruattu a si ti hi ka sim ṭheu ih, ka sak ṭheu ih, nan tuinai te ka tonmi hin ka nunnak, aw, Pathian hi, Pathian naih hi a va man hla ve. Pathian cun kan zawn hi a ruat ngaingai ih, keimah lawng si loin amah zumtu kan zate hin Pathian hin thungai thlak ding kan zawn a ruat ti hi tunai te ah kei le ka innsungsang rori kan tonmi ah Pathian in a langter ih, cucu ka von lo ruah ding ih, nannih tla in thungai thlak in nan ruah cun nan mang a bang ve ka si. A rei lo zet tu ih July ni 2 ih thil cangmi si. July ni 2 cu kannih LCF ah member tam sawn cun ziang caan a si. July ni 2 ah LCF hruaitu lamah ziang a um? Ziang si? July ni 2 ah punghman ah a um. Punghman ah thlatin zarh hmaisa bik kan ti ding, thlatin zarh hmaisa bik ah LCF ah ziang a um? Hruaitu lakah. A ṭha e. Kan theih dan a dang cio. Ka rel duhmi cu thla khat ih zarhpi hmaisa bik ah khin ka lo sut dan fiang lo deuh ta si ding. Kan LCF in kan neih ṭheumi cu EC meeting si. Si lo so. Zarhpi hmaisa bik ah LCF EC meeting kan nei ṭheu ih kan khawm ṭheh le vete hi cun meeting dingin kan tim kan tuah ṭheu ih July ni 2 ah khan kan office ah meeting kan nei ih nazi 3 le khuai hrawng a sin ka thei. Pa Siang a hong ih, "Siapa, ka hnabur ah dimten thu hong sim." Cun vete in, ka ti kei khal len, zamrang in ka suak lo li ih kan biakinn hmai ka rung thleng. Cumi cu ziang ha ti si le in simmi cu, "Siapa, kan biakinn sir ih hmawng kungpi kha a tlu ih na mawtaw rung ṭhawn aw," ti si. Ka thinlung ah cun cuti vete cun ziang ti hlah um ti a si. Ka rung tlan ih ka rung zoh ih mak ngaingai cu mawtaw pa ziat cekci ti ka fiang lo. Panga maw paruk hrawng cun sin ka thei. Ka lungawi tuk ah ka zoh man nawn lo, neta zuk lawng ah ka zoh. Minung hi maw lungawi tuk le maw riahsiat tuk ti vek hi cun maw kan hlau thluh cu. Tum dan kan thiam lo. Ṭat pung vekin dah ka theih sehla ka pawsi kha mawi lo viau ding ti ka ruat. Cucu ka rung ih kan zaten kan thei thluh, hmawng kung kha rak tlu ta ih cucu ka mawtaw kha a sak bik ah hin ka hon ka park, a sak bik ah pakhat a lawng te um, cumi ah ka park in a dang pawl hmuahhmuah kha cu a run dai ban thluh, hrekkhat tla cu pathum hrawng cu sia takin a nen ti si. A dang kha cu a si ve phah nain cuti si tuk lawmmam si loin mak ngaingai cu ka mawtaw a sak bik ka hon parknak cikci kha a hnah zim tein a hon dai ban fangfang. Kan Pathian sunglawi seh. A mak ka ti lutuk. Hnah zim tein dai ban fangfang cucu a siat lo zianghman. Ka va hmuh le vete hin hi zo si aw, a hnah thing kha in rak khaisak kha pakhat. Thanvul maw ka thei lo, zo bik ka bang nawn lo. Pakhat in rak khaisak ih, cule vete ka vong suak ih, khilah ka vong riak. Ka lungawi lutuk ih dai le ding sung ka lut ih, "Praise the Lord," ka ti, Pathian a lungawi thu ka sim ih, mawtaw sung khalah thlan pengpeng ka von ruah pehmi cu, malte sak lam deuh ah khan hiti zawng ih tluk kha, hiti deuh zawng si ka mawtaw kha a si thotho ding. Ka von rel duhmi cekci cu ziang ha ti si len. Midang hrangah cun kannih mawtaw vek hi cu rel tham a si lem lo, milian hrangah cun maw? Zianghman rel tham a si lo. Asinain kannih hrangah cun ka ruahmi cu si ta sehla tuah leh ding hi thil awl si nawn lo. A buaithlak thluh, nin pang seh pakhat khat um sehla khi ruah ding khi a buaithlak tuk. Nan theithiam mei ding. Cu si te ka thinlung ummi cu zing ih ka park tikah khan na tak ih a nennak hmun ah khan a lawng pakhat a um motor parking nak. Cucu ka mit in ka von zoh, ka von ṭhawn kem khi tawk khi a rem deuh ka ti. Asinain ka thinlung ah khan ziang ruangah so hi tawk ah a lawngmi pakhat remcang zet a um mual ti. Ka thinlung ah um ih cucu ka ruah kir sal tikah hihi Thlarau Thianghlim Pathian in in rak theihter te si ke maw tin ka ruat in a lawngmi a sak ah cun cutin ka park ih a him. Ka von rel duhmi cek ci ziang ha ti si len kha vek tla kha maw kan tuah theimi zianghman a um lo. Kei tla in ka tuah theimi zianghman a um lo. Ziang maw zawng tak ih hleice tak ih Pathian ka dilnak tla um cuang lo. Asinain cuti ih motor ka vong park sal cek ka thinlung ih Pathian hnen lungawi thu ka sim rual a langmi cu tui Piter kuat khatnak bung 5 cang 7 a si. Nan donharnak hmuahhmuah amai hnenah hlan uh. Ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu ti kha himi Bible bung cang hi ka thinlung a rung lang. E khai a hi din. Hi thu hi Pathian in ka nunnak rori hmang in in fengter a duh a si hi ti hin hi ka ruat ih ka lungawi zet. Ka von rel duhmi cek ci ziang ha ti si len. Malaysia kan nun hi Pathian fale pawl hrangah hin cun mi hrekkhat cu kan nun kan dai tlang zet tla si men thei. Tu keimah ih nunnak ah Pathian sunlawinak hrangah sisehla, ziangahtile ka tonmi si ruangah ziang kha lo le personal thu deuh ka rel nain in rak theihthiam sak ding kha ka sim duh. Kanmah ih ram lo a si, motor mawn suksauh tla khi voi tampi cu phurrit ngaingai don a har caan um. Pangtong sehla pakhat khat ti khi um ringring. Asinain Pathian hnenah voi khat ka hngilh pang cu um men thei. Cu lo ahcun tu kum 2 ziktek Pathian in kan kut sungah in kawlter ih zing ah maw, sun ah maw, zan ah maw ka suah zik ah zing ih ka cam man lo si len Pathian ih humhimnak sungah ka hlan ringring. Cumi cekci kha ka rel duhmi si. Ka rak hlan ringring ih Pathian kut sungah cutiin harsatnak tum tak kan ton dingmi a rung thlen tikah kanmah in zianghman kan tuah theimi um nawn lo. Pathian in kan aiawh in kan zawn ruat in humhimnak in rak ṭuansak a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi cu keimah lawng a si lo. Nangmah khal na si ve, tuizan ah hin. Von ruat aw, na rel ding tampi na theih ve ka zum. Asinain kan ṭuanvo um ve hi tawkah. Kanmah lam ih kan ṭuanvo cu ziang ha ti si len, nan donharnak hmuahhmuah ziang si? Nanmah ten phur uh ti maw? Midang va pe uh te ti maw? Bawipa amai hnenah ṭhum uh a ti. Kan hmailam thu ah maw, a ziang vek boruak sia karlak khalah kan thinlung ih kan ṭihmi maw, um nuam lo kam in tuahtu ziangkim hi Pathian hnenah kan thlen a si ahhin cun kan zawn in ruattu Pathian hi kan hrangah a ṭha bik in a cangvai suakmi a si. Keimah thu si loin midang thu ka von sim ding ih motor thu thawi pehpar aw. Voikhat cu mi pakhat in motor a mawng rero ih cui motor a mawn rero lai ah hiti punghman ih a mawn rero ih a feh tawkfang hnuah a motor awn a dik lo, a motor rim a rung dang. Cutikah a ngaih a ṭha lo. Ai, ziangti so ka motor cu a sia pang kin, ziangtin ha si ding tin a thin a nuam lo ih a ngaih a ṭha lo. A ding a von zoh. A siatnak cekci le a thei thei lo. Cutikah a tuahmi cu inn khalah ṭung nawn loin, e, ka motor hi a rim a dik lo, a awn a dik lo, ka hmaiah siatnak rapthlak sawn pakhat khat ka tong thei. Curuangah tin amah ih hnen ihsi a nai bik workshop ah a mawng lut. A mawng lut ih workshop a va thlen tikah workshop ih cetlam a thiam pawl in an rak zoh ih an rak bih tikah a natnak, a siatnak kha an rak hmu. E, hitawk hi a siatnak a si. Cutawk cu a fuh lo ruangah hiti umnak san a si. Fiang tein an rak sim. Fiang tein an rak sim nain amah cun tuah thiam a si lo ruangah tidan a thei cuang lo. Ziang kha lo le in tuah sak aw ti. Workshop ah cun a siatnak an rak simmi khal a zatein an rak tuah sak thluh ih cule khawn hnangam te lungdai tein inn ah himdam tein a mawng sal. Cu vek cekci kan Pathian a si. Kan nunzia lam tluan ah hin tui kan ton rero mi harsatnak khal a si thei, damlonak khal a si thei. Cule kan ṭihmi hmailam ah ziangtin kan um ding, kan nung ding ti tla a si men ding. Asinain ziang vek a si khal in kan phurrit zate thawn Pathian kan naih ih Pathian hnenah kan tlulut asile, amah Bawipa Pathian kan zawn in ruattu in kan ti ṭul loin, asile kan tuah thei lomi zate kha in rak tuahsak in kan aiawh in rak cang a si. Saam 46 cang 1-nak hi a thlangam tlak ka ti. Pathian cu kan beunak le kan thazaang a si. Harsat caan ah cat lo ih in bawmtu a si. Harsatnak kan ton caan ah Pathian ih tlan luh kan thiam le harsatnak kan ton caan ah Bawipa pan kan thiam asile a hnen ihsin thazaang thar kan ngah ṭheu a si. A ngaingai tein tile Pathian nung kan neih hi maw? Pathian fale in hi le harsatnak le buainak phunzakip kan ton caan ah kan tluk luhnak le kan ṭhumawknak dingin kan hman thiam thupi a si. Jesuh kan neih ruangah harsatnak tong lo ding, buainak tong lo ding, ziang hmuahhmuah a tluang thluh ding ti thutiam a um lo nain, harsat buainak kan ton caan ah amah ih tluk luh le amah ih ṭhumawk kan thiam ding hi Pathian thu in kan ṭhumawknak dingah Jesuh in pekmi a si. Curuangah Hebru bung 13 cang 5, cang 6 kan zoh asile, Pathian in ka lo tlansan lo ding ih ka lo hnong lo ding in ti. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Cathiang in hitin a ti, cuti a si ruangah ralṭha in um uh sila, Bawipa cu i humtu a si. Ka thin a phang lo ding. Mi in ka parah ziangso an tuah thei ding? Pathian ih siannak tel loin, Pathian ih lungkimpinak tel loin, palik khal in kan samphang khat khal an dai thei lo. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Zawn in ruattu Pathian in in kilkhawi neh tuk ih kanmah sawn hi Bawipa ih kilkhawi cakmi, Bawipa ih humhim cakmi si ding hin kan nunnak thawn Pathian kan naih kei uh. Pathian ih bawm lo theih lo, bawm hiarmi minung kan si theinak dingah hin a hrangah thil tumpi kan tuah thei lo khal asile, kan damnak nana ah hin cun Pathian thangṭhat tla hi kan daithlang lo kei uh. Bible siar kan daithlang lo kei uh. Thlacam thawi, Pathian thawi pawlkom awk kan daithlang lo kei uh. Kanmah le kan tindan tawk tein Pathian hrang khalah kan ṭuan kei uh. Cule Pathian kan hrangah a cang dan ding si. Tuizan ah ka thu ka khaikhawm ding. Kan hmailam thu ah, atu kan tonmi thu ah Pathian fale pawl hi ziangvek thil khalah donhar in um hlah uhsi. Ningti le thlaphang um hlah uhsi. Ziang ruangah maw? Kan biakmi kan Pathian, kan zawn in ruattu hi tuah cawk men Pathian si lo, lei le van uktu le nei thluhtu Pathian a si. Amah a cangvai ih amah kan hnenah a phuansuak hnuhnu ah hin cun kan hmailam kan ṭihmi zate khal neh theitu Pathian a si. Kan ton reromi harsatnak lak khal in in hruaisuak theitu Pathian a si. Zawnruattu Pathian kan nei tiin hna ngampi uhsi, lungawi thusimnak thawn diriam takin a hrangah nung uhsi ti kha tuizan caan ah kan sawm awk duhmi sehla, Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Amen.